Pini Duliajan Bharatiya Janata Party atum pen Unity, Victory and Prosperity Rally padopon. Pini Phaikuni achiklo niphai 22 arni Sarupathar constituency arlo Duliajan pathu aklam along Karbi Anglong Autonomous Council lapen Bharatiya Janata Party atum pathirpi ponsi pini Unity, Victory and Prosperity Rally padoponlo. Bangso amei along nangkachetongdun Sarupathar local MAC Kadom Terangpi, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA, EM, MAC lapen Team Karbi Anglong atum cherap chetodunsi mei pachunpon. Nangne pusi waijak pang papensi nangkeman chiningri don nanglitum. Sita Hemprek longle ako tame leto. Tovar pen chenglo, kejun alang pen chenglo, voreng avarsai pen chenglo, lapen ke dak National Highway 39 Joelson Terang arong pen chenglo, akaprek kaprek asai ingdeng atovar tame, Monomon Urmi akhei ningje lo ke. Cultural troops alanglitum non kan paklang pon-ikpo, lapen rat atum tame nanglitum churan tame chupon ikpo, lapen ilitum labangso churan kipi adim abang chingkin ingre, kathek iting kajongsi dam iklap le putangte lasi lapu ajahak atum abang. Samjin pen, chingki chesan pen, ning isipet pen, lasi unity pulo ke, ning isipet pen jongsi ilitum hai, hanglo pulo ke ilitum victory, ilitum hai vekji, lapen ning arong alangsi theklong vekji pusi, waijak klarsa pen si nangtum aphan pachini don. Dhar MAC constituency Unity, Victory and Prosperity Rally আমি আয়োজন কৰা হৈছে। আৰু সেই ৰেলীত আমি বেলেগ বেলেগৰ আঁচনি আধাৰশিলা স্থাপন কৰা হৈছে। কাৰণ আপোনালোকে জানে, যোৱা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ নিৰ্বাচনত ইয়াত ৰাইজে বহুতো অভিযোগ অনা হৈছে, ৰাস্তা পদূলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, RCC ব্ৰিজৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বেলেগ বেলেগৰ আঁচনি ৰাইজে আপত্তি কৰা হৈছে। সেই গোটেইখিনি আঁচনিবিলাকক পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি ৰাইজৰ আগতে আজি ঘোষণা কৰা হৈছে। আৰু সেই সভাতে আজি বেলেগ বেলেগ আৰু ৰাজনীতি দল, বিশেষকৈ কংগ্ৰেছ, মণ্ডল কংগ্ৰেছৰ সভাপতিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি যোৱাবাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ কংগ্ৰেছৰ ইলেকশ্যন এজেণ্টৰ পৰা আৰম্ভ কৰি APHLC-ৰ মণ্ডলৰ জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰীৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ইণ্ডিপেণ্ডেণ্টৰ কেণ্ডিডেট, সেই গোটেইখিনি লৈ আজি 451ৰ আজি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি যোগদান কৰা হৈছে। জগত সিং ইংতি।